Dios duna mi forsa pa mi biba. Dios duna mi forsa pa mi traha. Trahando duru mi por logra hopi, yudando mi pais p'e progresá. Dios laga mi bira independiente, si mi sa bon ki lo nifiká. Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña koperá, sino mañan ta mi mes ta mal pará. Mi tin ku planta, sembra kos mi mes i resolvé problema. Mi tin ku baha mi nivel di bida, min por dispidí. Dios duna mi un bon ortografia. Nos tema di awe ta gruponan di poder den un sosiedat demokratiko, manera esun ku nos ta biba den dje. Nos tin un nos tin un gobernashon parlamentario demokratiko i semper bo tin gruponan di poder ku ta influenshá tantu e poblashon, polítikonan, gobernantenan, gobièrnu i òf otro organisashonnan. Ta un tema bastante kompliká pero fásil pa komprondé. Ken ta gruponan di poder? Normalmente den un sosiedat demokratiko bo tin leinan ku ta defendé suidadano, anto e leinan aki ta mará na kondishonnan i nan tur tin un spiritu, un motibu pakiko e lei a bini na vigor. Pero bo tin semper gruponan ku ta bai kontra di e leinan ei, kontra di e sistema. Por ehèmpel den nos komunidat, Kòrsou, bo konosé diferente grupo di poder, un di nan ta sindikalismo, e otro ta religion, religiosidat, e otro ta e grupo di komersio, bo tin e grupo di komersiantenan, bo tin e grupo di hendenan pudiente, hendenan ku tin hopi sèn, ta influente hopi bia, bo tin e grupo di e, laga nos bisa, di krimen, krimen hopi bia organisá òf no organisá, pero nan ta un grupo di poder, i manera semper tur kos tin su kontrabalanse. Por ehèmpel, bo tin hustisia i e kontrapoder di hustisia ta kriminalidat. Por ehèmpel, bo tin sindikalismo i e otro un grupo di poder ku ta su balanse ta doñonan di trabou. Bo tin e grupo di por ehèmpel trahadónan ku no ta afiliá na e sindikatonan, kada un individual i ken ta nan grupo di poder atrobe e mesun komersiante pasobra e por hasi ku nan loke a e ta bon. En todo kaso tur e gruponan aki di poder tin un kontrabalanse. Manera nos tur sa na Kòrsou hopi plaka di nos presupuesto ta bai hinká den hustisia, den enseñansa i den salubridat. Dikon? Pa hopi aña largu nun di nan e tres órganonan aki no haña revishon pa asina por kontrolá tantu e gastu komo leinan antikuá ku ta stroba hopi bia desaroyo. Gruponan di poder na Kòrsou pa añanan largu, nos ta papiando di fo'i komienso di siglo binti bin ariba, Ora mi bisa siglo binti ta di diesnuebe sero sero te ku diesnuebe noventa i nuebe. Kementi ta gruponan ku semper a eksistí, tin di nan ta kambia di forma, tin di nan ta kambia di integrante, lógiko, hende ta muri òf hende ta sali for di e organisashonnan aki, pero e gruponan influentenan aki semper a keda i keda pone preshon. Un ehèmpel, hopi bia bo ta mira un polítiko papia pero tras di dje tin hendenan influente ku ta bis'é ke tin ku papia, pasobra nan mes no ta sali dilanti. Tin e gruponan influente ku ta skondí, tin e gruponan influente, ke men mi ta yama gruponan di poder, ku bo ta bisto, ku bo ta mira nan, i tin esunnan ku bo no sa mes ku nan ta eksistí. Tin algun di nan ku bo sa ku nan ta eksistí, manera mi a bisa kaba esnan skondí, pero ku Bo sa mas o menos ken ta den e gruponan ei, pero tin esnan ku bo no sa mes ta ken. Anto bo tene un politiko papia bibia, e ta papia, pero no ta e ta papia, e ta vosiferá loke e gruponan di poder a mand'é bai hasi. E gruponan di poder ta sostené partidonan politiko promé ku elekshon. Dikon? Pasobra na momento ku e partido drenta den gobernashon, nan ta haña fabornan bèk ku ta hopi bia mas tantu di loke ku nan a invertí. Duna un ehèmpel, un komersiante, doño di un supermerkado, ta hinka den un partido polítiko X, e ta hinka 100.000 elu pa kampaña. Pero na momento ku e partido ei ta den gobièrnu, kiko ta pasa? E fabornan ku e ta haña, E fasilidatnan ku e ta haña ta representá muchu mas, te ora asta dies bia mas tantu di loke el a hinka den e partido polítiko. Gruponan di poder pa añanan largu a influenshá tur kos den nos komunidat. Ta nan ta disidí pa gobièrnu, por ehèmpel, e aña aki, bo, nos tin sinku aña sin invertí den enseñansa, ban pone un tiki sèn den enseñansa. Nos tin un par di aña basta tin gana hopi sèn den salubridat, ban kita poko sèn for e salubridat. E mesun grupo ku ta ganando sèn ku por ehèmpel e subida di e presupuesto òf e e loke ku a gasta pa traha hospital, e mesun ku ta gana e sèn, bo ta haña nan nèchi bistí fin aña ta parti saki kuminda pa un par di hende. Mira ta mesun grupo ku henter aña horta bo. Henter aña horta e komunidat, henter aña chika e komunidat, anto fin aña nan ta kuminsá e kuminda duna bo. Anto hopi hende ta haña nan masha bon mes. Wak bon ken ta den e gruponan ei. Bo tin e grupo di poder polítiko skondí, ke men di polítikonan ku no ta den Politica activo pero ta nan ta conseha e politiconan activo. Nan ta patras di cortina, hopi bia den directivanan di partido, hopi bia den celulanan di partido, hopi bia como consehero di e partidonan politico. Hopi bia ta hendenan cu tin hopi aña di experiencia den politica of cu tin poder di placa cu ta tras di e desaroyonan aki. Den tur partido bo ta haya, tur tur partido. Bo tin tambe e poder di crimen, e poder criminal. Anto tin bia e gruponan di podernan aki tin lasonan cu otro. Kende bo ta haña un grupo di poder empresarial, ke men di negoshi, negoshantenan, pero nan mes tambe ta den gruponan criminal. I di otro banda tambe bo paña bo cu criminalnan cu tambe ta den negoshi. Nan ta buska manera pa nan laba nan sèn, pa nan laba nan plaka. Nan tambe ta gruponan influente. Nan tambe ta hinka sèn den partido polítiko. Dikon? Pasobra bia nan tin sèn kèsh ku e partido polítiko tin mester pa hasi su kosnan. Anto ku no ta registrá nunka minda. Ke mende mañan bo por bisa e hende ki si m'a kita tantu sèn fo'i mi kuenta di banko manda pa abo. Pasobra nunka mina no ta e no ta bin dilanti, ta gewoon e homber tin ku tantu un 100.000 elo den un maleta, den un Samsonite loke sea, tres'é pa bo, anto si akaso bo no kumpli, bo mes sa kiko e grupo kriminal su resultado pa bo lo ta. Tambe bo tin e gruponan di sosten. Hopi bia nos ta papia di gruponan di sosten, mi ta duna un ehèmpel, bo tin e grupo di hendenan ku plaka, ku a nanse ku plaka, ku a lanta den famianan pudiente, nan ta bai buska algun amigu ku ta den posishonnan klave pasobra nan mester nan pa hasi sierto trabou. Pero e amigu den posishon klave ei, e tin un posishon bon, pero e no a lanta den plaka, el a lanta por ta den kalke bario lubidá, bario marginá. Pero p'e ta sintié ke ta konta por bai nan kas, sinta banda di zwembad, yé muchu mei bunita ta kana bai bin den zwembad, kome karni di grill, karni kimá, a dal e betanan di mas karu, huma e siganan di mas karu. E ta sintié konfortabel den e grupo ei. Anto kiko e ta hasi? E ta purba di ta den e grupo. E no ta insèn, pero e tin e poder si den e posishon ke ta. Anto e gruponan di poder ta usa nan. Pasobra bo ta ripará ku ora hende nan aki bagu penshon nan no ta nada, no e no sa mes ku nan ta eksistí. Pasobra nan no ta den posishon pa yuda e gruponan di poder mas. Anto bo tin e grupo ku no tin posishon, e no tin e no a lanta den famianan pudiente, ke manera e no tin sèn, pero nan mester dje pa hasi sierto trabounan shushi, kibra lugá di un hende, menasá un hende, sende kandela den un lugá. Lanta un bochincha aki banda, un calumnia riba un Facebook. E tipo di gainan ei, nos ta yama nan e lopersnan, e pionnan. Ke manera nan ta haña un tarea, un opdracht pa bai destabilisá sierto grupo òf sierto akshon. Den manifestashonnan grandi bo ta haña nan semper. Pasobra e hendenan pudiente, e gruponan di poder ta manda nan meimei di e otro hendenan pa bai destabilisá òf trese un kambio den e direkshon di e manifestashon. Bo tin tambe gruponan ku nan ta yama grupo di poder, pero ta simplemente un grupo di amigu ku ta bin huntu sinta kòmbersá, dialogá riba tópikonan importante i duna konseho, hopi bia. Pero no konsehonan malbado, konsehonan malu, pero konsehonan interesante, produktivo pa bo komunidat. I na final bo tin e kombinashon di nan tur, ke mende e grupo di poder ku ta ku tin plaka, e ta den e grupo kriminal, e ta den komersio, e mes tin vinkulonan ku partidonan polítiko i tambe ku sindikalismo. Tin eseinan tambe. Den e komunidat chikitu ki mes tin nan. Ke mende nan tin tengla den tur kaminda. Anto nan ta papia pisá pasobra nan tin media tambe hopi bia huntu ku nan pasobra nan tin moda i nan tin influensha, nan por pone kos move. Den tur e lokenan ku nos a bisa aki, e grupo di religion, nos por por mira por ehèmpel ki influensha e grupo di religiosonan tabata tin den ultimo elekshon, na momento ku ta tin diskushon tokante e lei di kasamentu homoseksual, kon un sierto grupo di pastornan a sali vosiferá nan mes diametralmente kontra di esaki i tambe kontra di e partido politikonan ku ta tin pensá pa legalisá esaki ku a kambia henter e spèktrum di elekshon. Bo tin tambe medianan di komunikashon ku ta skohe pa nan no entrevistá sierto hendenan òf sierto polítikonan òf sierto gruponan no ta bai e medio di komunikashon ei pasobra dor ku nan ta krítiko òf ku nan no ta di akuerdo ku nan ideologia òf nan manera di hasi. Entonces bo ta krea burakunan den medianan di komunikashon. Ta p'esei na Kòrsou nos tin 28 radio, nos tin sinku kanal di televishon, sinta seis. I lo e sigui bira mas tantu tambe si no tin regulashon riba esaki, pasobra tur hende ke purba hasi e mesun kos. Pero ki ta pasa? Ta meskos ku pòmpi gasolin. Si bo tin 20 pòmpi gasolin na Kòrsou, anto bo tin 100.000 outo, e 100.000 outonan ei ta usa e 20.000 e 20 pòmpi gasolinnan. Pero si bo tin 100.000 outo, anto bo pòmpi gasolin a bira 24, ta nifiká ku ta ménos pa un di e bintinan ku ta tin aya, anto e otronan ta wòrdu partí. Ke men, Mesun kos ta pasa ku medionan di komunikashon i den medionan di komunikashon partidonan polítiko, foral e último diesinku aña, diesinku, binti añanan aki, a hasi hopi influensha dor di duna algun periodista trabounan komo den fundashonnan, den NVnan di gobièrnu, pa asina e tene nan zut i hala nan na nan banda. Esaki bo ta mir'el ainda su rastronan den media na Kòrsou. Periodismo kontaminá nos tin amé. Kemende e gruponan di podernan aki ta sumamente importante pa bo analisá sosiológikamente, pasobra nan ta influenshá abo, nan ta influenshá polítika, nan ta influenshá tur loke ku tin rònt di bo masha lié mes i di un forma fásil. Anto siendo ku abo mesun sa. Nan ta yega asina leu di a hasi e inosente kulpabel i hasi e kulpabel inosente den bo bista. Che bon e nan ta den nan trabou. Kòrsou un pais ku ta produsí sufisiente semper pa para riba su pia, ta wòrdu komé, ta wòrdu masakrá pa e gruponan di podernan aki ku nan solo meta ta di haña poder i haña mas sèn. Nada otro. Nan no ta interesá den abo, nan ta interesá den bo bienestar, nan ta interesá den bo yu, nan ta interesá den bo bario, loke nan ta interesá den dje di haña poder i haña plaka. Pasobra tin dos kos diferente. Tin hende ta konfundí nan, pero bo por tin poder sin tin sèn. Mi ta duna un ehèmpel, bo por tin un rifero grandi ku tin masha hopi plaka mes, pero bo no tin poder pa hasi nada. I bo por tin poder sin tin sèn. Por ehèmpel, si bo di un posishon kaminda ku bo por pone kos move òf para kos òf kambia ruta di sierto kosnan. Kende bo por tin poder sin sèn i bo por tin sèn sin poder. Pero na momento ku bo kombiná nan dos bo ta bira peligroso. Un hende ku tin plaka, ku tin sèn, anto e tin poder ta sumamente peligroso den un komunidat demokratiko i sigur un komunidat manera nos ta biba den dje. Kende loke bo tin ku paga tinu riba dje ta e Gruponan di poder aki ku sin ku bo ke ta influenshá bo bida kotidiana i di henter un pais. I nan t'ei i nan lo no bai por lo pronto. Pa awe, nos ta keda te aki, nos ta spera ku e informashon ku nos duna bo ta di balor. Via e plataforma Entrevista ku bo sirbidor Aubert Wiels. Bye bye. Dios duna mi forsa pa mi biba Dios duna mi forsa pa mi tra Trahando duru mi por logra hopi Yudando mi pais p'e progresa Dios laga mi bira independiente Si mi sa bon ki lo nifiká Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña koperá Si no mañan ta mi mes ta mal pará Mi tin ku planta, sembra kos mi mes i resolve problema Mi tin ku baha mi nivel di bida Min por dispidi Dios duna mi un bon.